Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel kita di Ali RHG. Maaf kalau suaranya agak bising, soalnya kita bikin videonya di pinggir jalan sambil nyari udara segar. Terus yang belum subscribe dulu, like, komen, bebas. Kita bagi-bagi tutorial ya sama-sama belajar. Sebenarnya Rubik itu gampang ya, memang ada rumusnya, tapi kita jangan panik, terus jangan pesimis dengan rumus yang begitu. Sebenarnya kayak gini, udah acak, kita tinggal cek ya ke atas, putar sekali ke bawah, putar sekali ke atas, putar lagi, terus ke bawah. Lakukan 2 kali, sekali lagi ke atas, putar, turun ke bawah, putar lagi, naik, putar lagi, turun ke bawah. Nah, tinggal benerin ujungnya doang. Yang kuning ini berarti ke sini, putar lagi, ini press, putar, itu kan jadi. So kalau mau tanya-tanya tulis aja di kolom komentar ya. Kita sama-sama belajar. Ini belajar ini saya baru kemarin, terus langsung belajar, ternyata bisa. Jadi harus tetap optimis. Oke, semua ada rumusnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.